Thuanc ku e, heikumhmei kaganv gaymei, ai rambiu guangmei akhang ni kaganv gaymei tiilou khang ta kanganv makna Ravguangc ta thuanc ku e. Kaneimei khou Program Committee, the fourth Children Festival 2025 tuang Program Committee guay, ramei thei churches guay, RBCC bang khou bammei leaders guay rui na akhang ni kaganv kumna nsei hei tingzin hei tiilou khang ta nangniw guay tei ni kaganv makna thuanc ku e. Akhang tiilou bam hei 10 minutes the, taw hei almost 7, 6:50 kai the, kumna 10 minutes khou kumna luai khang sw puni de. Azanc hei Gaikungam, ai reyriam khou salou ni the, Gaikungam, ai Nruangmei kai the. Ai tapuanmei rui na ai Siampat, Naga Village, Nungba Subdivision khou report lou tuang the, kumna taw thu Imphal khou Chingkham khou ni lungcna bam e, kumna Longmai Part 5 khou ni kumna lungcna bam the. Atuang posting rui na Shillong khou taw tana bam e, kumna Shillong khou rui na Christmas, New Year tei luaina, hei tuang program khou rui na date 6 pinei tei pana Longmai khou ta khat lungc bam khat nan sei hei ram khou kung guang tanglou tuang the. Chang dui guayna khou Ravguangc rui na kaganv gaymei tiilou khang ta mpeyna thuanc ku e. Mansei hei, nsei tingzin hei katiuloumei tuang latsa hei, ai lat ni sa thaymei mei ram mak ge, kummei sw tiki Ravguangc rui na kaganv tiimei thei layna mata khatna nangniw guay khou ai rui ningmei hei nsei hei around 10,000 bam khwan e, kumna student chamna guay hei gayna bam khwan the twmei ta kumna lwm e. Nangniw guay ta how pi ganv khou mpeyna neihla e. Nruangmei zat ta hei Ravguangc rui na suaihiamloumei zat e twmei tei nsei ni ai kumna kaluai dana meic guayna khou tiningtowlou ni tuang the. Ravguangc tuang zauzian paan rui na aniu guay nsei hei nchu bam khwan sini kumna guang tang lana katuang suaihiam, katuang zauzian ta hei thuanna aniu guay guang bam tuang e twmei tei nangniw guay sei guangna bammei guay, lau guay, nganthau guay, Ravguangc rui na suaihiamloumei guay the twna kumna ai laalou e. Nsei guanglou makmei lau guay ti ta kaniw guay kazat khat ta sa the, kaniw guay miss e, sansi e twmei ta kumna salou ni e. Kumna ta kamei ganv khou aniu lau sw bammei dang sei ni lau di cho ki heikumhmei tuang Sunday school tuang ramei the festival, children festival kummei hei opportunity tei mak kan e. Zauh ni khwan sini kummei tuang platform hei mak kan e, kumna sei hei thu kumna leaders guay, RBCC khou bammei guay rui na kaganv gaymei aniu guay khang kumna daina laenglou bammei tei how pi ganv khou mpey khan neihlamei tuang, meic lungning thaumei tuang nai e twmei ta rey ta tammei kumna salou ni tuang the. Nsei hei katiuloumei lat hei ai rui na kathumh salou ni e. Reyriangmei khou Young Minds in a Digital World mei khou salou ni e, kaneimei khou rui na development saengthau dei thaumei lam khou kumna katiuna, katiulou khang the. Aniu guay rui na thay e, chamna guay nzianmei 16 years and below e na akhou kumna chu e, sei, hei tuang program Children Festival hei 16 years bang kai kamei guay hei khang kumei ganvthau guay ni kumna bam e. Nang sei hei aniu guay rui na thay e, digital world, Young Minds in the Digital World sam hei ntaw ntaw pat bammei ta development, science and technology khou development patna bammei kummei tuang zuk khou hei ram guayna khou katumna bammei ganv khou alau guay, aniu guay chamna guay, Nruangmei chamna guay hei akumhna lung ni cho, nangniw tuang mindset, aniu guay thinking process tei kum ni cho twmei lam khou kumna katina reyriam khou katiulou ni e. Ta kamei ganv khou thu aniu guay media hei mak zaeng rui na communication sw ni khwan sini ramei thei, aniu guay tabui tabui puipu khang, ruprian khang communication sw ni khwan sini chithi hy lana all telegram sa kumna mpat lana kaganv tingchangna lai kum sw taw thu just a matter of time kumna gaymei simei tei aniu guay taw thu digital ganv bi zaeng khou rui na kumna laatowna bam e. Hei tei thei tei layna aniu guay ni hei tuang process, thinking process tei kumna lung khang the twmei ni rey ta tam khou lau guay khou katiulou ni tuang e. Hei tuang development nei guangmei thei layna simei ni guang puni, gaymei ni guang puni, hei tei mei guayna ningtowlou khou twmei kumna salou ni tuang the. Na hei tuang thinking process tei tabui cho na sa tha ai rui na sei katiulou nimei thu quality education is very important. Hei hei aniu guay nchumhna lairik chammei hamh makmei, nchumhna high school ta the, college ta the, universities khou ncham bammei hei na tei ramh makmei, quality kathuk naimei, katuang karit naimei, quantity hamh makmei hei tei sw khang education hei aniu guay thinking process hei kalai guang khang kage nai the twmei ta lau guay kum salou ni tuang e. Kumna hei tei hamh makmei creative and innovative twmei hei, hei mpeyna taw taw ganv khou mpeyna kage nai the. Lairik ncham the na college apammei guay college ta the, school ta the na hei tei aniu guay lai tan hamh e kum sw nang tuang thinking process tei taw pat bammei thei layna, hei tuang thei layna akumhna change, akumhna taguang ni cho twmei tei zauc lana aniu guay quality education tei kathuk nai kamei, katuang quality naimei, zin zinzamei rui hamh mak nga chammei ganv tei guang the twna salou ni e. Hei ti lu khou tei creative and innovative ramh mpeyna kasiam thaymei aniu guay thinking process taw taw guangmei thei layna, kandih khou taw patmei tabui cho twmei zauc hei tuang thei tei creative hei swmei the, you are not going to be shell out in the market. Hei ti taw, hei tuang zuk tei guang the twmei na salou ni e. Creative, innovative hei peyna important de the taw hei. Ram, ilai laimei zang khou rui ram kathan kasiam pa rui na, that should be important and usable. Hei twmei tuang process khou tei aniu guay ni ta align sw, aniu tuang mindset hei align sw nai the twmei na salou ni the. Quality education samei si tabui cho se prosperity. Ram guayna khou lungc gayna lungc khang prosperity. Hei na hamh ngai progressive na ni sa e, seng thau dei thaumei khou. Hei tram nga healthy society. Aniu guay nam khou, church khou, society khou, hei quality education hei nai kan the kumna seng thau dei thaumei khou ni bu thau puni e twmei tuang salou ni tuang the. Na education system khou ai padeih kumna salou ni e, lairiamei khou rui tabui cho fair education hei nchumhna kahiak khana swmei hei 40 to 60%, I mean, 40 to 60% twna salou ni e. Next, so good to the kan thei 60 to 80%. Very good sa thei 80 to 90%. Excellent sa kan thei 90% and above. Hei tei, taw hei creamy, a kind of creamy education system hei aniu guay ntha de khou na lau guay khou chamna guay khou sei lau salou ni e. Kahiak khana cham lana, mei kai lam cham the twna, zin zan chammei tun the de khou na, hei tei the lou de khou twna, sei peyna, lau guay khou challenge lou ni e. Nthukmei swna aniu guay sugar coating, creamy education sei ti thu, meic guayna sei khou rui thauna ganv kei khou twna salou ni the. Excellent twmei tag tei, sei 10,000 guang mei chamna guay, student guay hei, nang kai kaikhunc khou, nang tuang nam khou, nang tuang phwamling khou, church khou, nang rui khat khat tei excellent tag tei phungc kan thei, sei phungcna ta kan thei, Nruangmei tuang community tei matak han khou rui dei thau puni de twmei na salou ni e. Kummei zaeng khou rui na, good, fair, good, very good ti thu sw nang khe, excellent, 90% above khou tei, hei tei phang khang, mansei khat khat sei guang mei student guay hei, hei tuang tag tei phungcna, nsei khou rui na kalam thau khou twmei na ai challenge lou ni tuang the reyliangmei khou. Kumlana, to be excellent, you need to be extraordinary. You need to come out from your comfort zone ni. Nungaina bammei, hei tuang zone khou rui tapat tuang kage nai the. Hei na tei hamh nga. Hei tuang kandih khou ndeimei, khumei, khiangmei, bumhmei, hei tei ni mbap khang kage nai the na salou ni e. Nungaimei bam khou na tei bam lana, apui pu sandui nai the, achai bung sandui, akai ta lungc gaymei kai de na, hei tuang comfort zone khou tei bam tei, if you are into that zone, ai salou ni e nsei, please come out from the comfort zone. Hei tuang nungaina bammei, tu zang khang naina bammei, hei tuang zone rui pat di khou aniu guay, meic guayna nin rukmei twmei, chamna guay, lau guay. Hei khou tei na pat lana aniu guay, ai khat twmei hei suai nuh mak ge, akai kaikhunc khou. Ai khat twmei hei atuang nam khou suai nuh mak ge. Ai khat twmei hei atuang church khou suai nuh mak ge twmei tei na rina. Aniu guay, hei tuang comfort zone rui pat rina, Nruangmei zat hei kasiam thaumei chamna guay sw khou twmei tei salou ni tuang e. Kumlana, nkhumei, ndeimei twmei tei, ai sei ding makmei, ai kahak hei ni atuang tina salou ni e. Ai ni ryanrana broken, bak purat chuat chuat, thaumei kaikhunc khou rui ni lungc thau tuang the, atuang nam hei siampat tu the, apui pu ni kailau taimei de, hei sei guang bammei puipu, ni guay ni kumang khou ni ryanrana lungc thaumei apui pu the. Kanei nai rina, lungcsi bam khwan sini, ana guay thu, lungc gayna lung, thuandau dai thau pui ganv khou, mansei khat khat ta sw ni de na apui pu rui na aniu guay tei ni, na guang thaulou tuang e, ryanrana kanei ryanra bammei tei howlou e, nsei nganv sini kum zauclou the peyna, mei tuang, mei lungning khou, mei mikdui kaimei tuang peyna nai e kumna. Ai khat hei ni kumna nkhumei, ndeimei, mbap thaumei student khat the, students bang khou 25 years back ni. Mei ganv khou tei kumna, katina salou ni e, schooling sw thaumei hei Tiny Tots Unit School khou, Imphal khou cham thau the class 10 phou hei. Mei ganv khou tei, nangniw kumna students bang khou, ai hei ni ganv khat kai khou, mopping ni kai thut lana, ganv khat kai khou lungna ai cham thau tuang e kalam thu. Akai lungcsi twna, apui pu atuang school fees ti ngam mak khe. Till today, I have to pay back for 1 year computer science fees ni to my school, Tiny Tots Unit School. Nsei phou hei ai pouna, pou lungna bam e. Atuang principal rina, apu rina tingkum pum hei, every exam hu tei guangna, akai school fees ti khang mak khe kum tina, kuaklou exam ti thalou na apu hei, every exam ni, before the exam kumna guang sa sa tina, ti nang khe twna tingkum khat tuang hei na exams lou e. Hei tuang pou tei taw khou ai lungna bam e, ai salou nimei thu, ganv khat kai khou lungna na, kai thut lana, nang ganv suangna ai hei dai thaumei na the. Atuang school fees tei earn sw khang ni, alana kumna lungc thaumei na e, kumna lau guay tei challenge lou ni, lungcsimei tei nang ta ngam nuhmei tei tuang e. Nang meic khat swna lungc ni the, seng thau dei thauna, Nruangmei zat khou kasiam khou tei the, lungcsimei tei nang ta ngamlou nuhmei tei tuang e. Lungcsimei tei na dok, lungc gay khang karam khou na ai salou ni tu e, lungcsimei, ai kumna ryanrana bammei azu nai kan e lau guay. Ganv khat kai khou kai thut lana, nang ganv suang lana ni, kaniw guay tuang na kau phiu lana ai hei lungc thau tuang the. Kum khwan sini, alungning khou nai la kumna, neih khat thangna neih khat ai ni, na, tang katina khwan sini ra ryanzianlou the, ta ni de twna karam thaumei na khat the kum zaeng na, lungcsimei tei na aniu guay ta ngamlou rui khou kummei cho tiki, Ravguangc khou nganglou na, Bible hei hei, everything is there. If you want to be rich, if you want to be poor, everything is here. Bible khou ramh guayna nai the kum zana. Bible hei palou khou kum sw the. Nang sei lungcsi bam khou se, ryanra bam khou se, neih khat thang neih khat thu Ravguangc rui na suaihiam dawlou the. Nang ni kailuang khou nam khwan Ruangmei zat hei kakheng thaumei mei sw puni, tumei nganvmei sw puni twmei tei student khou kumna salou ni tuang the. Hei na tram mak ge, school ku thau hei Trinity School nchamlou the, 11, 12 na Chennai khou kei the, BSc na Cotton College Guwahati khou swlou e, Master of Science Technology IIT Dhanbad khou kumna nchamlou e. Atuang education journey hei kum zauc the, neihla hak, nungai hakmei lui e kum sa, I suffered a lot. Ai mpeyna struggle sw thaumei na the, Chennai bam khou ni kumna mess fees hei tii khang mak thena, every in the breakfast in the morning, warden rui na, ai ta hei kaw pat pan the, kaw patna, meic pammei guay la khat tini, nang tuang school fees tii mak bam ta kumna cho na, kumna every month hei kumna sw twna, ai delay sw tina. Kum sini ai sa dawlou e, I'll pay you back. Ai suai mak tii puni de, na kumna dawna. Atuang course hei luai mak nuh mak ge, I have to stack up sw kan the, nsei dingna bammei, kati nung khang si taanv government tuang servant swna bammei sw tow ran tuang e kum sa tiki. Alung khou, ai hei ta sw mak nuh mak ge, meic khat ta sw mak nuh mak ge, twmei determination, confidence ramei the, target nai bi theilayna nsei hei Ravguangc rui suaihiam lana, nangniw guay la khou ding bam tu e kumna challenge lou nimei lau guay. Lungcsimei tei ngam rui khou, kum sa tiki, nang lungning khou, ai hei ta sw mak nuh mak ge, twmei nai kan the, Ravguangc khou nganglou sw kan the, Ravguangc rui suaihiamlou puni de, samei kumna, lau guay khou nsei hei ranna katiulou ni tuang the. Hei ni tram mak ge, sa kan kumna, lau guay taw nangniw guay, guang guay the Ravguangc rui na salou e. You have full of energy, dreams and aspirations. Taw pum guay hei rari gayna bam khou hei. Kaganv swmaan rui khou, latrik pa khou. If you want to be excellent, extraordinary, you are daring to be different from your friends. Nang meic daihmei, success swmei khat sw ni e the. Meic lak khat rui na, ching ching lak khat rui na, nang hei tap tap pat khang different, daring to different. Meic karam latrik pa mak bam khwan e thei, nang hei latrik pa khang e ta tuang e. Nang pamei zip bammei thei nang latrik pa khang e. Nang pamei khwang khat pa thei nang khwang nei pa khang. Ai master sw bam khou, IIT bam khou. Atuang capability, ai thay e, atuang knowledge ni IQ hei. Kum zaeng rui na, apamei khwang khat pa thei ai khwang nei pamei pu the. Latrik thu, suan khwan sina ni latrik thu pa ratmei pu the, atuang knowledge bank tei ai thay na, akhou hei kum si nai bam cho twmei. Kumna, panei rui na, ST category ta hang khiam nang khe tu tuang the, ai hei ni rey khou kumna, any platform kumna student guay ta encourage bam tuang the. Government tuang quota ta aniu khiam nang khe tu tuang the. General quota ta khiam khou, IIT bam khou tuang professor rui na ai ta challenge lou e. You belongs to ST category, so you don't need to study hard, kum sa e. And I response lou kan e khou, Sir, I'm not competing with the ST candidate, I'm competing with the general candidates. Ai general candidate akhiam man tuang de, aniu ST tuang group ta akhiam mak ge na ai dawlou kan e. Hei tei kumna, meic guayna student guay, chamna guay khou. General candidate chang khiam ni the aniu guay, ST quota thang khiam nang khe. Kum kan thei, sky is the limit ni, hei ti nai e twmei na challenge lou ni tuang the. Kumna Psalm 139 verses 13, 14 khou tei kumna Ravguangc salou e, fearfully and wonderfully made. Aniu guay ta hei Ravguangc rui na, how gaymei khou nthing ngak sak sakmei, unique swmei feature khat swna damclou tuang e. Kumna Romans 12:6, 8 khou tingna salou e. Abilities, nsei guayna khang hei talent, ability hei bai baina meic guayna khang damclou e kum zaeng rui na. Aniu guay tuang talent hei Ravguangc hym khang sin khou, nang run gayna bammei, nang pum gayna bammei, chunang ganv gayna bammei tei. Hei tuang kandih khou simei khou thu swmaanlou rui khou kum sa ki, Ravguangc tuang hym khang lungmei, chamna guay swna lung khou twmei tei kumna kaliatlou ni tuang e. Na, kaneimei khou rui na, be creative and innovative twmei lam khou tei. Taw ganv khou thu creative innovative swmei thei, nang average student bam khwan sini, hei bam khwan sini, market khou you are not going to sell out. Market demands tei guang ni tuang khang the kum zaeng rui na. Ramh kasiamh thaymei, lam khatna khou rui na, za za kasiamh pat thaymei, hei kummei tuang mindset tei taw process aniu guay hei, thinking process tei sung kage nai the twmei chamna guay salou ni e. Hei tei swmei ge thei market, you are going to throw out. Nang hei taimei la khou sa the sit ni tuang hamh khe tu tuang e market khou. There are lots of excellent toppers ni, drops out, engineers drops out without jobs. India khou taw floating population de hei taw, taanv phangna bammei kum zaeng rui na. You are supposed to be creative, innovative. Hei tei kage peyna nai the twmei tei, hei tuang point kanei ni kumna lau guay khou katiulou ni tuang e. I still have another 5 minutes. Kumna, Ravguangc rui na aniu guay ta damchui la kumna, aniu guay ni pum gay rari gayna bam khou Ravguangc khang taanv thaumei alau guay chamna guay sw ru khou twmei tei kumna salou ni tuang the. Kumna nsei hei rui na katiulou ni rui na, nsei guang dungcna bammei lau guay hei peyna creative sw de, heimei peyna nai kan de, kum sa tiki, Ruangmei zat khou, aniu guay tribal mei zat khou, hei kum zauc tiki, Aniu guay khou leina khatna nai, hei khou tabui cho sa the aliumei, laziness. Hei ti swn thei ra khou tu tuang the. Aling khou ni, rik pa khang ling khou, you cannot depend totally on your teachers. Za na depend sw nuh mak ge. You are off to study. Like pa ni de tu tuang e. Kailou tamei ni tan chuina tang khou, whatever professions you are into, aling ni de tu tuang the. Alau guay, chamna guay ta ni. Aliu nuh mak ge, aliu i thei. Aniu guay tau challenge swmei ganv khou, digital ganv khou thu peyna thuk the, twmei kumna salou ni e. Kumna khat ruina, stop saying ni, hei lat thi sa thek di khou tu tuang e, I will try samei thek di khou. Nsei khou rui thauna ai katiulou ni e, I can do and I will do it twmei di sa di khou ni. Aniu guay, nang ngam puni dai sa the, I will try twmei ta, ai chada zau ni the twmei ta sa tan di khou tu tuang e. I can do it and I will do it twmei ta, ai sw puni, ai ngam puni twmei ta, meic guayna lungning khou lou nan sei, hei tuang festival khou rui hanmei sw khou twmei chamna guay kumna salou ni tuang the. Hei tei kalang khat the, lek chammei khou peyna struggle sw kanmei, ai kummei suanmei ni, peyna broken swmei family khou, akai kailuang ni mak khe, hei koumei ri kathui mei rav ngam khwan the, ndai guay ri thu thay khwan the. Na, ai hei, still now I am refugee in one way ni kum sa the, kumna nam khat khou lungclou lungcna kum ta bam tuang de, kum cho tiki Ravguangc rui suaihiam la pi pang khou rui, apui apu ta ni thuanc khou lou ni sa hei tuang platform khou. Kanei khou ryanrana kanei mikdui kai kanmei, puat phung lana taran dui kai kamei tei. Kanei hei tuang khou ruina ai nsei hei lui makhwan sin ta launa tan bam tuang kum za, apui apu ta ni thuanc khou e twmei le tei meic guayna kum salou ni. Hei na hangmei, Nruangmei, RBCC khou bangmei, bammei, hamei the Zeliangrong bang khou bammei. Aniu guay student guay khang, aniu guay students bam khang kalumlou bammei, meic guayna tei tini nsei hei opportunity lana thuanc khou e twmei tei kumna salou ni tuang the. Kaneimei khou development, Nruangmei zat hei suaihiam la towmei zat e twna ai kala ta sa kanmei tei, tabui zaeng khou rui sa, aniu guay mik le howna bam the tau hei. There are lots of developmental projects in our land ni, they pass through in hearts of the land. Reymei khou tabui zauc thu railway 2005 khou ta rui kahow thau tuang the. Ai Barak khou ruina Noney phou investigation khou ai ni team kazauhlou tuang the, feasibility stage khou railway hei. Kaneimei khou ruina tabui guangna bam dat bo sa ki highway tau double lane sw patmei hei. Hei na hamangmei ADB road ni, from Tamenglong to, hei chi, Langkhat ta nimei, Guwahati ta nimei. Heikummei tuang peyna developmental project, aniu ram khou na de tau guangna mei Manipur khou zauc the. Ai rui salou ni Nruangmei zat hei suaihiam la towmei zat e. Suaihiam khou zu thayna bam dai twmei tei sei question swlou ni e. Aniu guay khang Ravguangc rui hei di suaihiam til bam khou aniu guay nzu suina nzu bam di cho twmei tei meic guayna khou challenge swlou ni tuang e. Kathumhmei khou tabui guang dat puni bo. Maybe oil exploration, ai oil sector khou bam thena. Oil exploration recently discovered aniu nam khou, Wainamlong khou, Nungba khou ni. 1.43 trillion cubic feet hei reserves hei nai e twna tau discover swlouna bam e. Hei hei maybe third developmental projects in our land. Hei guang pi kang khou, aniu guay lau chamna guay tau, maybe after 10, 20 years, aniu guay khou ready sw tha. Thau lapat khou ngam kang khou aniu guay khou technical khou expert swmei nai tha. Kumna nga ginlammei rui guang lana, kaning ning swna lapat nimei tei aniu guay zauc mak ngam puni dai. Lau guay khou challenge lou ni after 10 years, 20 years. Hei exploration hei lapat mak nung lapat timei ni de twmei tei ai salou ni. Sam thu Indian government hei export swmei 80% oil hei aniu guay country bai thu export sw guang tuang de. India khou just 20% production. Kum tina, suai mak aniu bam khou naimei lapat puni de nsei. Sooner or later, hei na ting de. Nagaland government, Assam government, central government, tripartite sign sw tang the, Nagaland foothills khou, Mokokchung foothills, Wakha khou naimei thau tei lapat khang. Aniu bam khou ni suai mak hei lapat puni kum zana, stage three tuang developmental hei, hei thau exploration hei pung e twmei tei kumna salou ni, kum zaeng ruina. Lau guay sei guangna bammei, maybe after 20 years, aniu guay drilling engineers kage nai, even the dumper driver ni, JCB driver ni sing kage nai puni, drill rigs khou kasiammei kamei sing kage nai, development guang thi ta simei ni guang puni, aniu guay simei ni ta kakhan le khou, gaymei ni tabui guang ti cho twmei tei meic guayna kakhan khou twmei tei kumna, kathumhmei development stage khou hei guang puni, kum zaeng ruina, church leaders sw bammei, politicians, aniu guay tuang representative sw bammei or CSO, rammei the officer guay, tini ai challenge lou ni, aniu guay lungcham khou, meic guayna ncham lana, aniu guay tuang kandih khou hei tabui ti nai cho twmei tei zauc lana, aniu guay taanv khou twmei tei kumna salou ni tuang e, kum zaeng ruina, nkhamhmei khou, luaimei khou, way ahead, Nruangmei, maybe 10, 20 years khou tabui kage nai cho twmei tei, entrepreneurship hei kage nai the ai challenge lou ni e. Some of them they have started entrepreneurship san the business cloud cloud na ni, startup aniu kandih khou kan se kahowna bam e, peyna thuan ku e. Hei tei kage peyna nai kum zaeng entrepreneurship hei ai challenge lou ni, aniu guay kahow thau khang nai the, mangay lam tuang tarana zaucna bam nuh mak khe twmei tei kumna salou ni tuang e. Kaneimei khou, to have our business network, mei hei atuang dream se. Business network number one khou tabui cho sa the Imphal Longmai, Tamenglong, Jalukie, hei tuang, hei guay sector hei ni business, aniu business sector kasiam khang. Kaneimei khou sector tabui cho sa the, Silchar, Luangba, Khoupum, Imphal. Hei kanei hei ABC hei line hei aniu guay, maybe retailers dukan khou ni bam nu de, tabui tabui aniu guay. Hei tuang sector kanei hei business sector sw the, aniu guay Longmai hamh the Tamenglong or Luangba, Khoupum, aniu guay tuang business hub sw khang, center sw khang kan the. Aniu guay lan khou revenue ze generate sw bam the, aniu guay kandih hei dai thau puni twmei tei challenge lou ni tuang e. Kathumhmei khou, Nruangmei University hei kage nai e. Ai rui na survey sw khat tat ki Nruangmei PhD scholars hei 200 plus, 100 plus nai thena sa e, nearly 200. Hei zu khou nai de thu nang ai akhang akhang na swmei ten thek de khou tu tuang e sei challenge lou ni ma. Meic guayna guang ti lana Nruangmei tuang university hei khat kage nai the aniu guay tuang lam khou. Scholars hei zu nai rui na akhang, nang khang na lungc bam ni the ti thu aniu guay society khang contribution tini sw bam khwan e kum cho ki. Meic guayna kariu rui na Nruangmei university hei khat nai khang sw khou twmei tei challenge lou ni e. Padeihmei khou rui na kahow dat ni bam the RBCC rui na taw hei, hospital hei ni ringcpat khang na ni sw bammei na pou chu e, mpeyna nei lai, Nruangmei hospital twmei kage nai e, 200 plus Nruangmei doctors, medical doctors hei nai the aniu khou na sa e. Hei ti nai ti thu akhang nang khang na lungc gayna lungc bammei tei nthek de khou tu tuang e, meic guayna ntit lana university khat kiu medical doctor, hospital khou khat nai khang aniu guay hei sw khou twmei tei ai kumna nsei hei meic guayna khou challenge lou ni tuang the. Kumna panguhmei khou, to have more officers at the state level and central government thau hei ni nthiam ni bam kan di o, dai ni bam kan di o, state government khou, central government khou ni aniu guay Nruangmei zat hei officer hei LDC ni bam kan di o, kalauna ni bam kan di o, dai gay thau khang kage nai the twmei ni sei lau guay chamna guay guangna bammei ni guay khou challenge lou ni tuang the. Panguh, luaimei khou rui na, let us also invest in our land. Aniu guay kandih khou invest sw khou, nsei aram Tamenglong khou guang khou building gay gaymei kasiam lan bam the mpeyna nei lai. Hei ti kumna, aniu guay ram guayna khou hei ni, nam, city baih baih khou ni invest sw ta khou ke. Aniu guay ram khou, Longmai khou, Tamenglong khou, Khoupum khou, Luangba khou, aniu guay ram khou hei sandui sinmei aniu Nruangmei zat guay hei invest sw khou twmei ta ai sei kaliatlou ni tuang e. Baih baih thu ni nai bam na khou kum chap ke, aniu guay ram khou hei aniu guay rui kasiamloumei the, aniu guay lungmei the thau rui kum nina cho, kumna saeng thau de thau nina cho, na meic guayna aniu guay ram khou invest sw khou twmei ni kumna salou ni tuang the. Taw sa kaimei dreams guay tei guang thung khang success sw khang sw khou the, tabui tei ingredients kan se nai ti tabui cho sa the. Aniu guay hei rav ta pingmei lam ta the. Lam thu Ravguangc khou rui ram guayna guang ta wisdom, ningting, ram guayna guang tuang kum zaeng success guang tuang kum zaeng rui na, rav ta sa kai kamei point guay tei success sw khang sw khou the, rav ta ping khang kage nai the. Kaneimei khou lungcham khang unity, kathumhmei khou commitment, ai hei ta sw mak nga nuh mak ge twmei tei meic khat khat khang sei guangna bammei lau guay chamna guay aniu guay khou hei tuang commitment si nai khang kage nai the twmei tei kum salou ni tuang the. Nang kham liangmei khou, you and I alone cannot do. Arana, nang rana ta nuh e kum sw ki together aniu guay guang kariuna sw e the, Nruangmei zat hei, aniu guay zat hei dai thau puni e twmei tei kum salou ni tuang the. Kum zaeng rui na, aniu guay nsei hei Ravguangc rui na unique swna dam chuyna damclou bammei, suaihiam tiilou bammei zat ti hei aniu guay meic guayna guang kariuna ta ni the, Ravguangc rui ni suaihiamlou puni de twmei tei kumna meic guayna khou salou ni tuang the. Kum zaeng rui na, change phungc guangmei, nam khou, kailuang khou, church khou, ramhmei thei, any lang kha kha aniu guay ram khou kalai guangmei phungc guang khou tun sei guangna bammei chamna guay nangniw baanc khou nai the twmei tei kumna salou ni e. Akai the lungcsina twmei tei thek di khou, lungcsi the lungc gay khang karam khou twmei tei ai sei encourage lou ni tuang the. Ai kha kani kumna kara da sa kumna mpeyna ryanrana lungthaumei na the. Na mpeyna luai the, luai silouna kumna scrap kari khou thau damei na the kum zaeng rui na, chamna guay nsei guangna bammei guay hei nangniw guay nkhiam ni de, nang chai ta ni nkhiam o, nang kaina ta ni nkhiam, nang kai kaikhunc khou si nkhiamna competitive job tei the kum zaeng rui na nkhiamna, ai khat twmei thu suai nuh mak ge, kai kaikhunc khou, atuang phuamling khou ai khat twmei suai nuh mak ge, ai khat khat hei nsei guangna bammei kara sa kumna chingruh khou hei khat khat hei chap gay pak chingruh kiu gay pak kan the, nam khou khat khat gay pak kan the, Nruangmei zat the, Ravguangc rui na suaihiamloumei zat de kum zaeng de thau nang kanung de twmei tei kum salou ni tuang the. Khat twmei hei suai nuh mak khe, meic guayna ai khat twmei suai mak khang karam di khou twmei chamna guay khou nsei salou ni tuang the. Kum zaeng rui na guangna bammei guay ruc khou Ravguangc rui na suaihiam, mbu laymei suaihiam tei tiiloumei sw kan di tho, Ravguangc hymdaihmei sw kan di tho, thuanc ku the. Aniu rui sakhwang swmei, kazanc kawpui manga kawpui khou, Gaikungam Ruangmei kamei rui na aniu khang katiuloumei tuang latsa mpeyna sazuina salou kan the. Katuang life background story kazauh lana gyan ta gay khang, bahap ta gay khang kamei ruina mei guangna bammei student khang, khatni puipu swna guangmei, mei katuina khang katiu suina katiuloumei tuang latsa sa suina saloumei ru khou tei, Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei sw di tho twna abiak thangc ruina salou ni the.